Okoko bioko, my country people, tori don maranya. Dem say wetin you never see, oh boy, you never waka reach there o. Judy Austin matter, e don shinana. Today, una know how e take dey roll na. As the matter dey seke like this, hey, wey. Many, many fly out matter wey we all dey wait. We don tey wey we open ear down. Make we all know say the Yul Edochie really take pay bride price on top of this baby mama Judy Austin head. Hey, wey. Body dey sweet me as I don carry the real news. Una know say as e dey fly out like this, fie, fie, almighty boss lady, I don pick am. Una know how e take dey roll na. And as the matter dey hot like this, if I no come give una wetin I gain, hey, wey, make una carry una joko, high five. Team May, oyoyo, Sobobo gang, women supporting women, eh, na. Make una come see the tori don wowo today, and as the matter dey shigbegbe, as I just sit down like this, hey, hey, I just say make I borrow for my own bench. Una know say if me don dey for this chair. Una know say if me don sit down for this my giant chair, hey, wey, everything like this go dey enter gba, gba, gba. Make una carry joko, make una sit down for front seat. Judy Austin, where your followers? Oh yeah, na dem get front today. Make una dress big on the team May, make una shift go one side because the water, water wey Judy Austin and the gang wan collect today, hey, wey. The thing go hot, no be small. As the matter dey shigbegbe like this, make I first throw away my amebo salute. Hello, my dear wonderful people. Welcome back again to another new episode on Entertainment Gist. Yes, so in case na today you just dey come across this my Sobobo channel on the Boss Lady TV, aka Aproko Matters, where I dey carry all the latest otori wowo, the way dem dey knack like this one by one on social media without left out, especially Yul Edochie and Judy Austin, their Iyolake head, I dey hit on top of this my Zuma rock. If you never subscribe, you are on a long tea as Judy Austin tell us that time. Una don forget that year. Hey, hey, make we enter the matter wey e shigbegbe for media. Wahala for oga when e come let the online in-laws know say e don pay dowry o, say this na his second wife. Like, woman wey you never pay dowry, na you dey claim second wife. Mr. Obasi, high five. The boy see on your court, the matter don dey shilele come your side. And as e stand, make una come hear the latest, the latest amebo. Una like amebo sha? If we all no come like amebo, wetin we go gain na for inside this our violence headquarter, for where e for dey shigbegbe, where all the otwege twege for dey salokwa. Hey, wey, make una carry joko come sit down. As today, my country people, as I begin dey feke dey waka, una know I say I no dey find trouble. I no dey go their house. Na wetin dey carry enter media na I dey talk. Na I dey na. As I begin just dey waka for the street of social media, na your my own I just dey o. Na so I feke dey waka, I feke dey waka. Na I see say see one post, na say, ah, ah, wetin sup? Na there I see picture, oh boy, yeah, na say, oh, koko bioko, wetin dey happen? Na there they come let us know say our Nollywood legend, Pete Edochie, wey we all sabi as Yul Edochie papa, hey, hey, the social media riot wey e be say na only him one dey cause katakata for everywhere, dey shake all the online in-laws leg. Na him papa come let us know say him don send him village elders to Judy Austin family home, especially that of the father, because according to him, he go ask Yul Edochie, dey let him know say him don pay this woman bride price without his own consent. Wahala for oga wey go pay bride price when him own papa, when he still dey alive, he no follow am go pay bride price on top of woman head, because you no fit dey marry woman on top of woman. Okay o. Oh, twege, twege. Hey, hey. Oh, twe, twe. All of the yo dey come out today. E make kpoi, kpoi. Na inside the matter like this, na I see say, he say he come ask, ah, make him send people, na so he take say village elders, according to him, they come take rush go to. Na so our oga Pete Edochie, he come send people, village elders, to Umoji for Judy Austin hometown. Na there be family house. So he come go ask say, ah, How my son take marry una daughter? My people, make una carry joko. Na there the otuege tuege come dey throw away. Oh, let's happen. Hey, hey. Na Yul Edochie shame come enter e bum bum. As e be say Judy Austin papa come, e come narrate all of them. Hey, hey. Make una come see oseke seke nu odo for inside. Hey, wait. Na so Judy Austin papa, e come let Pete Edochie elders know say this message, e dey direct am to una. E assistant so, e no dey happy. E no chop money on top of Judy Austin head. E no collect bride price from your son, Yul Edochie. Inside the same matter, my daughter, Judy Austin, still has bride price of Mr. Obasi. Him as a traditional man, he know wetin e dey. He no go fit collect two bride price on top of only one woman head. As we speak, Mr. Obasi's dowry e still dey on top of Judy Austin head. And instead, as the matter dey shilele, this man come still let us know say 2012, the time when Judy Austin, when Mr. Obasi tell us say Judy Austin, Yul Edochie carry load pack comot for house before he come from work, una remember. He say since that 2012, after Judy Austin don pack, when he and Yul Edochie come still get small misunderstanding into Mr. Obasi, we all remember when he let us know say na 2012, na Yul Edochie carry enter house on his behalf, come take pack Judy Austin, the Olosho baby mama, load comot for him house. Na him papa right now, Judy Austin papa come let us dey know say after 2012 packing, 2015, Judy Austin still return back to Mr. Obasi when he and Yul Edochie get small clash. Hey, wey! He return back to Mr. Obasi, meaning that one come still dey knack am that period. Na later after that time, my country people, Yul Edochie come still return back. They come still settle again. Na so he come still dey leave Mr. Obasi. Right now, so now him papa come go ask Mr. Pete Edochie now go ask Judy Austin papa. Judy Austin papa let us know say he no collect bride price from Yul Edochie. Inside this same matter, he never finish for there. Oh, hey, wey, wahala for woman wey sit down on top of man head. When man no get voice for house for inside marriage, na country people, na una say make we ask. Na Judy Austin papa right now come let the online in-laws know say, send message from elders to Pete Edochie, say he no collect bride price, but inside the same matter, make dem go ask Judy Austin mama. Hey, hey. He say Judy Austin mama na dey in position to answer this kind question. Before man come say make dem go ask him wife bride price of their daughter, meaning the man is just a stranger, total visitor for the house. Meaning maybe Yul Edochie really don pay to him mama. Hey, wey, nothing we no go hear for inside social media for this Judy Austin and him mama family. Na this one make dem dey really call her like mother, like daughter, because he and him mama get the same bone of contention. Hey, hey. So Mr. Obasi dowry is still on Judy Austin head, and as e still dey head the same time, e no collect bride price, say na him as the fathering blessing, e no collect am from Yul Edochie o. And inside the same matter, we all see recently, if Yul Edochie dey comment on Judy Austin's post, even today sef, e dey call her Ije Wine Odogun, abi I no fit pronounce am, I no go cut my tongue, I no be Igbo jare. But according to the meaning for Igbo people, they say e mean say wife of a king. How dare e dey call Judy Austin wife of a king when e be say e no put money on e head? The time e still dey comment on May Edochie's post, na still the same Ije Wine or something like that, Odogun. Okay, now e don dey call am Ijele Odogun, Ije Wine Odogun, all those kind stuff. This na the same thing when e dey call May Edochie when e was still on his post, when e still dey comment on our Queen May Edochie's post. No be when e don run now, because I don't know wetin dey pursue am. But right now, na the same wife of a king e dey comment on Judy's post, and Judy dey reply am, and e still dey comment on his own post like my king. So my country people, how we go take settle this kind matter? How this kind matter take dey play for this kind water water? When e be say papa no collect bride price, but papa still dey suspect say mama don collect am, and the mama in question no dey in position to answer. And mama in question na woman wey sit down on top of That is, na him dey command for the full house. Na him be the man wey dey house, while Judy Austin papa na the woman. Na this one come make Pete Edochie come say okay o, because he on his own, he no follow Yul Edochie go pay dowry on Judy Austin. He only remember say his son married May Edochie. So he just wan clarify himself to know say he was never a part of the marriage wey him dey hear everywhere say his son marry second wife. If na baby mama, it's okay, but marriage, he no join o. Oga Pete Edochie don let us know say he no dey for all these gbas gbos. Imagine the shame and disgrace wey his son dey bring to am every day, especially when the news come burst the internet say Mr. Obasi let us know say Yul Edochie carry this woman from him back when he was still married to am. Yul Edochie dey knack am for inside school when he use him money send am go. Yul Edochie, right from day one, definitely Judy Austin, the very first day we talk to am, he must tell am say he na married woman o, he get husband. But Yul Edochie still keep on push on his effort to fit get the attraction of the same girl. Na im come make Judy Austin open him leg like this. As he open, he no open am half, he come open am anya popo. Because na Yul Edochie take am from her husband house out. Na here come be the water water when e dey inside say who Yul Edochie come pay bride price of Judy Austin to? Who come collect the bride price? Na here we all no come understand, because they say wahala be like wetin me myself I no understand o, Ije. Na who e come pay the bride price? Who now collected Yul Edochie's bride price? Now remember one video, I think 4 days ago, I first talk am say gone are the days wey we say we dey find family. These days, hey, wey, I don see several cases, especially we wey dey live in diaspora. Maybe your family no wan make you marry, so go rent family. So go call their papa, brother and sister for inside village wey no, if you just give am small money, they don bless the marriage o. Gone are the days wey you say your papa must stand. If your papa no dey alive, maybe your brother wey dey next to am. These days, if you know your greed, they'll go carry another person. So I believe say that was the case of wetin happen for Yul Edochie matter. Yul Edochie go find some of their kinsmen wey he pay to carry follow body go represent him own father to pay Judy Austin bride price. That is if really say he pay am. Because according to him papa, na say they no pay to him. He no see, he no collect money from Yul Edochie, because dowry as a traditional man, he no fit collect two. Hey, I fit tell una say who know say he get liver, chest am na, make you chest am. Woman wey he carry two dowry on top of her head, easy. Ah ah, na so they suppose give this our baby mama Olosho Judy Austin bag of rice. They suppose give her crown. E suppose carry crown of I be woman wey marry two husband at the same time, bride price dey my head. Hey, wait, wetin dey happen? My country people, na this one be the matter wey e fall out for the social media. And I say, hey, hey, if me I no come knack am, wetin I gain na? So guys, leave your comment based on wetin you reason. How this gbas gbos go take end? How this bride price really? How you feel say they take pay am? Yul Edochie pay am, or he use them just the one pepper our Queen May Edochie say he don pay the dowry to dey hurting am, make her haste to comot? Wetin una reason? I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Keep supporting your girl by hitting on the subscribe button, follow our page, share our video, and let it go wide. See you all on my next video, and bye.